Selamat bertemu di DLP Toraja Channel. Saat ini pengantin Juprianto Palloan dengan Ibu Suartin Bala Lembang sudah memasuki tempat resepsi pernikahan pada siang hari ini. Yang ada di depan ini adalah dinamakan Pak Tira. Inilah para undangan yang sudah hadir pada resepsi pernikahan Juprianto Palloan dengan Ibu Suartin Bala Lembang. Inilah para undangan yang sudah menempati tempat yang telah disediakan di acara resepsi pernikahan Juprianto Palloan dengan Suhartin Bala Lembang. Sulemo tandasan siang. Tibalikmo dio mai tongkonan layukna to dikinanga tuka'. Sulemo dio mai pa'kalandoan sugi'na to dimantanna. Inilah para undangan dan keluarga yang sudah hadir dalam resepsi pernikahan Juprianto dan Suhartin Bala Lembang pada hari ini. Iamo Puang dao ma'bulung-bulunganna dao ma'arru balusunna dao suruga. Taue, taue, taue. Sia dio kalampa'mo inde muane melo tangkarapa'na. Sia rung barana'mo inde simbolong lokkon loerna. Saat ini pengantin memasuki tempat resepsi pernikahan yang dilaksanakan di lokasi SMP Negeri 4 Salu Putih. Iamo aluk tipamulanna mellao langi', iamo sangka' tirannu mendemme' kapadangan. Tonna digaraga tolino, tonna ditampa te daenan, digaraga sangkaseanna ditampa ia lan sanda makamban barang apa sanda makamban. Dipasakkaran tolino, dipalessoran angga mentau mata. Tonna digaraga nene' tolonota. saat ini pengantin Juprianto Palloan dengan Suhartin Balalembang memasuki tempat resepsi pernikahan yang dilaksanakan di lokasi SMP Negeri 4 Salukutti. Inilah Ibu Suhartin Balalembang dengan Bapak Juprianto Palloan memasuki tempat resepsi pada siang hari ini. Inilah DLP Toraja Channel, ikuti terus, tonton terus, dan jangan lupa like dan subscribe.